Hnub no peb tuaj ua si tom lub lawv hu tias lub ປຣາສາດ ພະຣາຊວັງ ນະ ບາງປະອິນ. Lub ປຣາສາດ no nws tseem nyob rau sab tom no, tab sis wb los thaij duab rau qhov chaw no yom. Lub ປຣາສາດ no zoo nkauj heev li nawb. Tab sis mas yog tias leej twg yuav tuaj no ces yuav tsum ua hnav khaub ncaws kom ua nws zoo zoo yom, kom nws pom pim zoo zoo thiab nws ສຸພາບ. Yog hais tias hnav khaub ncaws tsis zoo ces lawv tsis pub nkag los, koj yuav tsum mus nrhiav cov khaub ncaws pog pog laus ib yam wb nrhiav no los na. Kuv coj peb mus saib yom, hais tias nws muaj dab tsi dab tsi nyob rau hauv no yom. Tim lub no ces nws yog lub pas tus, lub pas tus kaj ntawm tus dej no na yom. Ces tseem ua tus dej loj loj li no los na. Ho mus rau uas muaj tej xyoob tej ntoo loj loj zoo nkauj heev li na. Peb mus saib rau tim no na. Ntawm txoj kev yus taug li no ces nws yeej muaj tej paj tej no nyob huv tib si tej no rau yus saib kom xav xav npai tas yom, zoo nkauj kawg na. Nej puas pom lub puag tid os? Lub puag tid ces nws nyob rau hauv plawv dej na, ua ib lub xa las nyob hauv plawv dej os, peb kuv coj nej mus saib na.